开心的乐园，您能在这里与迪士尼奇妙而迷人的动画人物汇聚一堂。前面嘅就係飛越太空山，太空探險家可以喺度乘坐火箭出發去銀河系，踏上一次高速之旅。Rising majestically before us is Space Mountain. Here, space explorers can board high-speed journey to the outer reaches of the galaxy. 在我们面前的就是太空山，太空探险家可以在这里乘上火箭，开始飞往外太空银河系的高速之旅。喂，寫咁多摩羅叉呢度，聽我講而家周圍都係摩羅叉。摩羅叉、黑鬼摩羅叉。飛越太空山嘅另一世界嘅一部分，係出發去宇宙中好多刺激目的地嘅未來港口。Here is Tomorrowland, a world of the future and the unknown, filled with science fiction fantasies and soaring space adventures. 作为未来空间港的太空山，是明日世界的一部分。它是一个通向宇宙中所有惊险刺激的起点。當我哋離開明日世界嗰陣，你可以望多巴斯光年星際歷險一次。喺呢個互動式嘅太空冒險旅程之中，你可以幫助巴斯光年對付索克天王，拯救呢個宇宙。Ladies and gentlemen, for your own safety, please sit down. Please remain seated. 各位賓客為